Zoo na cov phooj ywg na. Mov rov qab tuaj hlawv nkawg dlua na cov phooj ywg na. Lub tau nyob tim no, tau lub no na. Tau nkawg lub no na cov phooj ywg na. Cov tau nkawg no ces yeej hom luaj li no xwb na, ib pliag hlawv tau lug xwb. Muaj nyuas tsis muaj na, tsis tau paub li na, tseem tab tom hlawv xwb. Tig tig na, tseem tab tom ua nqaj hlawv ne phooj ywg na. Muab koj tus ko tsuj tsuj khi ntxuag thiab. Txhaj ces mus ua noj lug na. Noj lug kuv hab ya lug ntag. Zoo tshaw qis qis mus tau fuab noj xwb. Ces yuav ua xwb tsis poob lawm. Tau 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 tau. Yog hlawv yam no mas tsis dlim ib tug tas. Plhov tag nrho los tsis tawm ib tug tuaj li. Yog. Ib tug ya dlhau tod ces tuaj muab hlawv koj tim kub tsis tau es. Tau mas ib tsam kub nyiab tag lawm os. Tau kub nyiab os. Tau kub lawm. Tau. Kub nyiab tag. Ntsug xwb yog. Poob, mas poob lug. Cov koj tuag dub dub tuag nws yuav lub khuab xab. Tau tau yog. Tham muaj nyuas los. Muaj nyuas thiab xwb, yuav qab dleb paug ka. Poob nyuas lug lawm. Tsis poob ne. Tawm plaws. Khov them mas tus xib tsuas ko. Lwm txwb xwb. Tis txiab, los koj tim sau txiab thaum maib os. Mov tau xu xwb. Qhau tus sau tus tsis os, dlai tau tus tsis mas. Dlai tus ntxaa ne. Koj nqug lug tes koj twb paj phawj. Ntsab tim xav koj tes tau. Tsus sau, tsus sau, ua lub khob nab looj mog. Tsus sau ncav tsis tsuav xwb. Peb nyob tag peb ua xub pwg tav tau tag. Tsis tau, tsus sau dlai tus sau, tsus sau dlai tus sau twb cas ua tau lawm. Tab koj mab nqug xwb. Nói là cái lỗ ong này không có con. Tau ua tsaug ua kua haus, poob dlaa ntxuag tuaj lawm. Zoo. Tuav tus ntoo nyoos xov hab tuaj. Tsis txaj mam dlai. Tus ko tau tau dlom tau nto xwb tub. Khau nab ko. Tau tau kuv nyiaj tuaj tau. Tsoom txiv tsev tsau los kuv dlej tsis tshua los haus. Nqhis dlhau lawm. Tso koj ua tau mas. Tsis tau txhu tsis tsw koj. Ub, tso tsis tau lub ko ne. Zaub kis tas tes os. Zaub kis. Ib na. Tau ob kis tiag ka. Tau ob kis tsis tau no. Tau ob kis lus tsis tau. Tau ob kis los. Mam hlais. Mas sob ces poob rau hauv pawv rau mas hmo no tsis tau kua haus li peb. Tub dlav xwb. Tag ntho, tag ntho li sub. Con đâu. Tsis muaj ib tug nyuam xwb os. Tsev maum laug nyob nyias. Tau ib phaj. Ob kis. Lus thiab tas yog cov na. Lub kho nab yeej tsaus ntxwg no. Twb mus tau pam ntxaus twb ob txwm tsis ntxaus li. Tau cov lus soj ntsuam xyuas seb. Xya twb ntxaus no yog qab tsuas na, ntxaus no na. Yus dlaum los tsob ntoo no, cov cub xub teg txawm tsis tau tuag. Nqes tim xov los. Mas os. Yog tsis tshua li, tshuav yog kis pw tes. Yog. Mam ncaj tsuag kwv tawg tsuas na. Tau, yus dlaum xav thiab ib lus txum lawm. Mus peb xaus tsuas seb mus nyuam li cas tsuas. Peb xav zoo seb xaus tam sim no li. Tau ob kis lus tsis tau. Ob kis tsis peb xaus seb. Thiab seb, tsuas lug tsis tsuas tsuas lug peb xaus xwb. Mob tes tag, sawv daws no. Kuv tso li, kuv tsis peb li. Mus nyuam ne hos. Mus nyuam, txiv kav, kua haus txiv kav na. Peb xaus zoo seb. Poob ob tug nyuam lug. Peb na, tus ua zug lawm. Plig tes los. Ua tus no tau qab no. Không được nhưng mà canh. Txiv kav ua kua haus. Ntxim txiv mam hlais xwb, nyuag muaj tshuav ob nam hauv qab na. Nam hauv qab tuaj los li, tau kuv dle dab puv nkaus nam. Txog no xwb. Muaj tom ntug no ntxiv me ntxiv los hlais xwb. Hlais xwb, hlais xwb, xav nam xav mus tsis muaj. Pum xyoo kawg mas. Tau ib ua tsau ua kua haus. Mas los coob tiag li. Ne. Tsov nkaus ua kua haus lawm no na. Tsov ib no hab. Tsov ib no hab los. Ok, tsov ua kua lawm, tsov ua kua haus ntag na. Ua haus.